สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะดิฉันแพทย์หญิงพันธ์ประภายงตระกูลรายงานตัวในฐานะผู้ช่วยโฆษกสบคค่ะในวันนี้วันอาทิตย์ที่7กุมภาพันธ์2564เราจะมาเริ่มที่สถานการณ์ของโควิด -19 ทั่วโลกกันก่อนนะคะในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั่วโลกมีจำนวนมากกว่า106ล้านรายนะคะโดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 421,000 รายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1998 คนรวมเสียชีวิตสะสมทั่วโลกมากกว่า 2,320,000 คนค่ะโดย 5 อันดับแรกนะคะของประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาอินเดียบราซิลรัสเซียและสหราชอาณาจักรค่ะมาดูที่สถานการณ์โควิด -19 ในฝั่งเอเชียนะคะประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมมากที่สุดยังคงเป็นประเทศอินเดียนะคะซึ่งเป็นอันดับ2ของโลกและในอันดับที่49นะคะก็คือประเทศมาเลเซียค่ะยังคงพบผู้ป่วยรายใหม่สูงอย่างต่อเนื่องนะคะวันละประมาณ 3-4,000 รายโดยในวันนี้ค่ะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 3,847 รายซึ่งก็ยังเป็นพื้นที่ในเขตชายแดนภาคใต้นะคะที่ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะและประเทศไทยนะคะอยู่ในอันดับที่115ของโลกค่ะมาที่สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยของเรานะคะในวันนี้ค่ะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ของเรามีจำนวนทั้งสิ้น237รายค่ะโดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ225รายและเป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ12รายทำให้วันนี้ค่ะประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น 23,371 รายค่ะและมีผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่79คนโดยในวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะในสไลด์ถัดไปนะคะที่เป็นพื้นหลังสีเขียวนี้ค่ะเป็นสถานการณ์โควิด -19 ในระลอกใหม่ค่ะตั้งแต่วันที่15ธันวาคมจนถึง7กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นะคะในวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่237รายของเราแบ่งเป็น3กลุ่มนะคะก็คือเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ113รายเป็นการติดเชื้อโดยตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน112รายและเป็นการติดเชื้อในคนไทยและชาวต่างชาตินะคะที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้12รายค่ะทำให้วันนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมของการระบาดของโควิด -19 ในระลอกใหม่ในประเทศไทยมีจำนวนทั้งสิ้น 19,134 รายโดยส่วนใหญ่นะคะจะเห็นว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนค่ะจำนวน 13,348 รายและเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 5,019 รายค่ะรายละเอียดของการติดเชื้อในวันนี้นะคะจะแบ่งได้เป็น3กลุ่มค่ะกลุ่มแรกนะคะก็คือเป็นการติดเชื้อภายในประเทศค่ะซึ่งวันนี้มีรายงานจากกรุงเทพมหานครนะคะ14รายโดยจะเห็นว่าเป็นคนไทยนะคะ12รายสัญชาติเมียนมา1รายและเวียดนาม1รายค่ะและก็มีรายงานจากจังหวัดตาก3รายนะคะเป็นคนไทย1รายและเมียนมา2รายสมุทรสงคราม1รายค่ะและที่มากที่สุดก็คือที่สมุทรสาครนะคะ95รายโดยเป็นคนไทย33รายนะคะเมียนมา60รายและกัมพูชา2รายค่ะในกลุ่มที่2นะคะเป็นการตรวจพบจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนค่ะก็มีรายงานจากจังหวัดตาก2รายนะคะเป็นสัญชาติเมียนมากรุงเทพมหานคร3รายและสมุทรสาครค่ะ107รายเป็นสัญชาติไทย2รายและสัญชาติเมียนมา105รายค่ะกลุ่มที่3นะคะก็เป็นการตรวจพบโดยเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะเป็นสิงคโปร์1รายค่ะสหราชอาณาจักร2รายเยอรมนีญี่ปุ่นสาธารณรัฐมาลดีฟอิตาลีปากีสถานและฝรั่งเศส1รายและเมียนมา3รายค่ะเราจะมาดูที่สกอร์บอร์ดนะคะที่แสดงถึงจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ค่ะและจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมสำหรับการระบาดของโควิด -19 ในระลอกใหม่ซึ่งนับตั้งแต่วันที่18ธันวาคมถึงวันนี้นะคะ7กุมภาพันธ์ค่ะจะเห็นได้ว่าตัวเลขโดยรวมทั้งหมดนะคะมีผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 18,367 รายค่ะ
โดยพบมากที่สุดนะคะในอันดับหนึ่งก็คือสมุทรสาครค่ะมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 14,732 รายโดยจะเห็นได้ว่าช่องก่อนสุดท้ายนะคะก็คือสมุทรสาครค่ะในวันนี้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่202 รายในวันนี้ในที่ประชุมของสบคนะคะก็มีการพูดคุยค่ะถึงเรื่องของสมุทรสาครเป็นหลักนะคะโดยมีการทำเทเลคอนเฟรนซ์นะคะกับทางสมุทรสาครค่ะมีผู้เข้าร่วมการประชุมทั้งฝ่ายปกครองนะคะแล้วก็ฝ่ายสาธารณสุขค่ะสิ่งที่สบคกังวลมากๆนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะก็คืออย่างแรกก็คือความยากลำบากของพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสาครนะคะเนื่องจากในพื้นที่สมุทรสาครมีพื้นที่ของโรงงานค่อนข้างเยอะมากๆนะคะรวมถึงความแออัดของพื้นที่ค่ะทั้งในเขตของโรงงานเองรวมถึงพื้นที่โดยรอบนะคะของรอบโรงงานทั้งหมดค่ะซึ่งเป็นเขตชุมชนซึ่งอาศัยกันอยู่ค่อนข้างแออัดนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเฝ้าระวังในการป้องกันการติดเชื้อก็เป็นสิ่งที่มีการพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการปรับยุทธศาสตร์ในการป้องกันแล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะสิ่งที่เราคุยกันนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยสมุทรสาครมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกไปแล้วเกือบ 150,000 คนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งหมดนี้นะคะเราก็ได้มีการพูดคุยกันว่าจำนวนที่เราจะปรับลดลงค่ะจากการตรวจประมาณ 10,000 รายต่อวันจะลดลงอยู่ที่ 2-3,000 รายในที่ประชุมได้คุยกันว่าเราอาจจะน่าจะยังคงตรวจในความสามารถที่มากที่สุดที่เรายังตรวจได้ก็คือตรวจเยอะอยู่ที่ 10,000 รายต่อวันนะคะเพื่อให้เรามั่นใจว่าจำนวนที่ลดลงอย่างเช่นวันนี้ค่ะพบว่ามีการตรวจเชิงรุกแล้วก็ตรวจพบ107 รายหากว่าเราทำการตรวจอย่างมากที่สุดนะคะเท่าที่เราสามารถตรวจได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 10,000 รายต่อวันถ้าตัวเลขผ่านไปค่ะจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วตัวเลขลดลงมาจริงๆก็จะเป็นความมั่นใจได้ว่าเราได้ทำการตรวจตัวเลขนะคะของผู้ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเป็น active case finding ให้มากที่สุดแล้วถ้าตัวเลขลดลงจริงๆก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็มั่นใจมากขึ้นในเรื่องของมาตรการที่จะตามมาหลังจากนี้ในเรื่องของมาตรการการผ่อนคลายในจังหวัดสมุทรสาครเองหรือจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงก็คือกรุงเทพมหานครค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะก็ยังจะต้องเฝ้าระวังค่ะแล้วก็มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องนะคะกับทางสบคแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะในจังหวัดลำดับถัดไปค่ะจะเห็นได้ว่าจังหวัดที่มีการติดเชื้อเนี่ยลดลงนะคะอย่างชัดเจนค่ะโดยในสไลด์ที่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะจะเห็นได้ว่าในวันนี้นะคะก็คือวันที่7กุมภาพันธ์ค่ะจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อนะคะจะเหลืออยู่ที่4จังหวัดค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการพบจังหวัดที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้นะคะอยู่ที่24จังหวัด17จังหวัด16จังหวัดในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะเริ่มต้นสัปดาห์แล้วก็พบการติดเชื้ออยู่ที่4จังหวัดค่ะมาดูที่ระบบปัญญาประดิษฐ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการพูดถึงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในเรื่องของ AI Mask ค่ะซึ่งเป็นเรื่องของระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ระบบ CCTV นะคะซึ่งมีการติดตั้งอยู่แล้วนะคะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ AI Mask นี้ค่ะก็จะคอยรายงานสถิติการสวมหน้ากากอนามัยของคนไทยนะคะแล้วก็การทำการวิเคราะห์ค่ะโดยระบบปัญญาประดิษฐ์ซึ่งก็จะรายงานออกมาเป็น3สีนะคะก็คือสีแดงสีเหลืองและสีเขียวค่ะสีแดงก็คือไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะสีเหลืองก็คือใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องและสีเขียวคือการใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องค่ะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่หมอได้รายงานไปค่ะในสัปดาห์นี้นะคะจะเห็นว่าวันที่28มกราคมถึง4กุมภาพันธ์ค่ะร้อยละของการใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ 98.07% ค่ะแล้วก็ในเขตถ้ารายงานเป็นตามเขตนะคะในเขตพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครค่ะก็มีการใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องมากกว่า 90% เป็นส่วนใหญ่นะคะยังมีเขตพื้นที่ดอนเมืองค่ะก็มีการปรับการใส่หน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ 90-95% นอกเหนือจากนั้นในพื้นที่เขตอื่นๆของกรุงเทพมหานครก็ใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องมากกว่า 95% ค่ะแต่ที่ต้องให้เฝ้าระวังกันไว้นะคะแล้วก็ย้ำเตือนกับพี่น้องประชาชนค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันมีกราฟนะคะแสดงแนวโน้มของการใส่หน้ากากอนามัยค่ะในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะจะเห็นได้ว่าตัวกราฟค่ะในวันอาทิตย์นะคะจะมีร้อยละของการใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนเลยค่ะทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นของวันอาทิตย์ค่ะแล้วก็ในกราฟด้านขวามือนะคะจะเห็นได้ว่าเส้นของการใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็มีเส้นพุ่งขึ้นชัดเจนนะคะทั้งในวันเสาร์อาทิตย์ทั้งเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมารวมถึงเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะคะก็คือ23-24 มกราคมรวมถึง30แล้วก็31 มกราคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะก็เป็นวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะคะก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องของการออกไปข้างนอกบ้านนะคะก็คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะโดยสวมโดยครอบปิดทั้งจมูกและปากอย่างถูกต้องเพื่อช่วยการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะและในวันนี้ค่ะก็เป็นรายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะถัดจากนี้ค่ะก็ต้องเป็นการรายงานในภาคภาษาอังกฤษนะคะจากท่านณัฐภา นุนพคุณค่ะรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะและในวันนี้ดิฉันต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะอย่าลืมโหลดแอปหมอชนะกันนะครับจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือที่เรียกสั้นๆว่าสบคนะครับ Swadikap and good afternoon. Good noon, actually. Once again, today is Sunday, the 7th of February, 2021, and this is the English language summary of the daily press briefing here at the Center for COVID Situation Administration once again. So just to start off first, thank you to Dr. Bum, who gave us the Thai language summary of the latest information that we had for today. Today, this morning, like any other day, in every day, we had the CCSA daily meeting in the morning here at the Government House. The important information, the important issues being discussed for this morning focused on Samut Sakhon and mask wearing, and I'll go into that shortly. First of all, just a piece of information about, for those of you who are drivers, I'd like to bring your attention to a recent announcement by the Department of Land Transportation on the launch of the points deduction system for driving licenses, which will be effective from the 1st of April 2021. Drivers will start to have 100 points of their license with deduction of points varying from 5 points to 35 points according to the level of traffic offense. The driver's license will be suspended when the points fall to 50 or below, and drivers must then undergo a 2 to 5 hour training per offense to restore their points and revalidate their licenses. This reflects the government's effort to promote road safety and impose stronger law enforcement on traffic violations. Now, why do I bring this up? Because, of course, life is returning to normal in Thailand. We are taking care of various other issues beside from COVID. So in terms of traffic safety, many of you are concerned about that. And of course, another issue of high concern with everybody is, of course, the pollution issue. And that, of course, is what the government is focusing on as well, aside from the COVID situation that we have and we were reporting to you on a daily basis. So moving to the general situation and number of cases that we have for today, new confirmed cases, 237 cases, with
112 of this number coming from active case finding. You see there on screen in the blue box on the left. Number of new recoveries reported for today is 668. So as you can see, new recoveries have surpassed the new confirmed cases in terms of the daily numbers right now. Cumulative, you have on screen since last year, 23,000 cases and over 16,000, almost 17,000 recoveries or for those discharged. No new fatalities. That number remains at 79. Active cases, meaning those who are still being treated for COVID in Thailand, has decreased a bit from the other days, the numbers in the last days, 6,350. So just some observations. The cases that were detected from hospitals and healthcare facilities, of these cases, the majority are found from Samut Sakhon and then in Bangkok, and a small number in Tak and Samut Songkhram. So those are from those detected in hospitals. For those from the active case finding today, out of the 112 cases, the majority, 107, are active case finding results from the province of Samut Sakhon. 3 cases from Bangkok and 2 from Tak province. This is in the active case finding category. The active case finding cases that were found from Bangkok, actually it was also found that around 98% of people in Bangkok have been using the masks correctly. As you recall, we've mentioned in the past about the statistics that we have regarding the use of masks in Bangkok, and that in the district of Don Mueang, that was one district where people were not wearing masks as much as in other districts in Bangkok. Now you have on screen here for you that study, the details in that study, which I've mentioned in the past before, the AI mask system technology that we've been using in Bangkok to determine the frequency and the use of masks in Bangkok. In red, it would mean that the individual who was caught on CCTV was not wearing a mask at all. The red one would mean that that person is not wearing the mask in the correct way, meaning the mask might be under the chin or not covering the nose and mouth, as should be appropriate. So like this is wrong, of course, and this is wrong, of course, but this is correct. Now things like that. So this AI mask system through CCTV technology would detect that. And of course, the green one you saw on the screen just now is the correct way of wearing masks. Now this technology, the system has detected 98% of people in Bangkok wearing masks in the most appropriate way. So that's a good sign. That's a good sign. However, of course, we have been noticing that on weekends, many people have been kind of lax and not wearing masks when going out as compared to weekdays. So we hope that masks will still be worn every day, no matter where you go, because of course COVID does not take a break. There's no weekend for COVID. Now, for the active case finding that I mentioned just now, it covers area with many factories as well and crowded communities, and we continue to do those missions. There is also discussion going on about evaluating the efficacy of active case finding missions that we're doing on that daily basis. We've been meeting with the provincial disease control committees of the various provinces, especially Samut Sakhon province, on a daily basis via video conference. This morning we also had the daily CCSA meeting, which we did have a video conference with the Samut Sakhon authorities. And we appreciate their hard work in having these discussions and meeting with us on a daily basis. The officials in Samut Sakhon discussing with us here in headquarters on a daily basis, even on weekends. So as you can see, health authorities continue to conduct these missions in Samut Sakhon province, in Tak province, Tak, which is the border province of our neighboring country, Myanmar, and also in at-risk districts in Bangkok. And during the new wave from the 15th of December onwards, we counted around over 19,000 accumulated cases already, as distinguished from 23,000 cases counted in total, some since last year.
Lastly, since 12 cases today were found from overseas arrivals, those arriving from foreign countries abroad by plane. So all of those have been put straight into the state quarantine system as mandatory. On the overall situation over the past week, I'll have a Thailand map coming up for you. From the 31st of January to the 7th of February 2021, the situation in overall, I can say, has improved. As you can see, most of the country is now in green or safe zone, some white, that's a good sign as well. 14 provinces in white have no reported of cases at all during the new wave. The green ones that I mentioned, 53 provinces are in green color. No reported cases for 1 week or more than 1 week. Yellow, there's one province, if you can see on the map, yellow, there's only one province there that had no reported cases over 5 to 6 consecutive days. 2 provinces in orange, I think you can see orange there. 2 provinces in orange have no reported cases over the past 3 to 4 days. And now we have 7 provinces left which have had detected cases over the past 1 to 3 days. This is an important improvement from yesterday where we had 8 provinces with detected cases. So hoping that the situation will continue to improve and we'll soon see a map of Thailand that is all green or all white at least. So as I mentioned, the CCSA meeting this morning focused a lot on Samut Sakhon. I'll go a bit into that. The provincial authorities in Samut Sakhon decided to elevate some areas of 2 sub-districts in the province, Nadi and Tha Sai sub-districts in Mueang district or the city district of Samut Sakhon. They elevated that to the maximum controlled area with highly strict measures category. These areas cover 4 major factories where more than a total of cumulative 7,000 employees have already been found with COVID, mostly migrant workers. So these 4 major factories had a high number in the past weeks and months. So that sub-district where the factories are located have been elevated. So as you can see on screen, the lockdown starts from the area of Wat Pan Thu Wong and runs eastward along the Liep Klong Siwa Pasawat Road up to the lane of Rong Rien Ban Bang Ping and heads south to the road to the Ganda Housing Estate on Rama 2 Road and west along Rama 2 Road to a bridge across Tha Jin River. It then runs north to the Wat Pan Thu Wong. So this is the lockdown area that you can see. This is a little bit detailed, but for those who are familiar with the province or live in the vicinity, you would be familiar. Provincial officials revealed that the strict lockdown is necessary to prevent around 30,000 high-risk group of people from traveling freely, which may pose a risk of spreading the infection. However, asymptomatic cases are present among them. So it's expected that the restrictions would be eased when the situation in the 2 sub-districts get better. On active case finding, that was Samut Sakhon. On active case finding in Bangkok, the health authorities have been stepping up the surveillance in western Bangkok, following the spike of infections. As of the 5th of February, around 13,000 cumulative active cases from 118 factories in 6 districts. From that, 54 cases were found positive, or 0.41%. And some details on that, and you can see on screen there in Thai actually. So the Pasich Daron district with 19 factories, over 1,600 employees tested, 26 were detected as positive, or 1.6%. Bang Khae district with 23 factories, over 2,600 employees tested, 7 were positive. Nong Kham district with 24 factories, 1,000 employees tested, none detected as positive. Bang Bon district with 24 factories, over 4,500 employees tested, 9 were positive. Jom Tong district with 3 factories, 90 employees tested and none detected as positive. Bang Khun Tien with 25 factories,
and 3,200 employees tested, 12 were positive. So the positive rate is actually around 1% or below 1% in all of these districts in Bangkok. But of course, the outbreak is yet far from over. We urge everyone to remain vigilant and take extra health precautions, in particular, always wearing masks when going out, keeping a physical distance of at least 1 meter, and avoiding crowded areas. Tak province now. The governor of Tak province has elevated Mesot district to a maximum control zone following the spike of cases, and they have banned large social gatherings and required those arriving from Mesot to quarantine themselves for 14 days. On Phuket now, for those who live in Phuket, pleased to report some good news that the provincial administration has announced the relaxation of entry restrictions. However, inter-provincial travelers are still advised to comply strictly with preventive measures in the province. On relief measures, new discount campaign on relief measures, the Rao Chana. You may have seen this in the news a bit. We seek to reduce the financial burden of the people. So the Commerce Ministry teamed up with 11 digital platforms to roll out a new discount campaign running until the 28th of February, the end of this month, to relieve the economic impact. With more than 100,000 shops participating in this new campaign, with millions of products and service items available, it offers up to 60% discount on purchase of food and beverages, expected to save more than 500 million baht on the part of the consumers in their spending during this time. So in addition, the launch of the new financial scheme Rao Chana, which means we win, where the government will provide a total of 7,000 baht per person in the form of credit for 2 months. The recipients will be able to use the credit for food and essential items, paying for public transportation, expected to help up to 31 million people affected by this pandemic. This reflects, of course, the government's effort to find additional measures to alleviate the economic impact caused by COVID. And you see on screen there a summary of what I just said, an infographic there about Rao Chana and the other schemes, courtesy of the Bangkok Post. Now, just before ending, I'd just like to remind that when you are out and about, to strictly observe DMHTT. Of course, you're familiar with DMHTT by now. Ending with a positive note as well on act of kindness, where nonprofit organizations have partnered up with the local supermarket chain to collect surplus food from 20 stores across Bangkok, then cooking it into sumptuous, delicious meals, giving it to families who are in need across the nation amidst the pandemic. And you see some pictures there on screen. This reflects indeed the efforts to reduce food waste at the same time and improve the food equity distribution and helping each other during difficult times. I'd like to express the CCSA's deep appreciation to those who are contributing either on a personal basis, on a corporate basis, big or small, it doesn't matter. The acts of kindness to others it's very important for those in need, for those who are down and experiencing difficulty in Thailand during this pandemic, no matter if you are Thai or if you are foreign, no matter what status you are in Thailand. So this is basically the summary that I have for you today. Thank you very much for your kind attention. Please have a very restful rest of the weekend, Sunday, and we'll see you again tomorrow next week. Thank you. สวัสดีครับ